Ymysg themau'r rhyddid, mae parhad yr ysbryd dynol mewn dinasoedd ac yn benodol yr ysbryd dynol Cymreig a'r holl draddodiadau eraill oddi mewn I ddinas Caerdydd. Dyrchafad y lygaid, rhag chwilio am y patrwm rhwng ac ymysg ystrydoedd ordeiniedig, gemau, metelau, enwau brwydrau'r bŵr, sy'n cadw amser eraill ar y map. Amser y rhai a ddaeth o 4 ban y byd a Chymru dan ganu eu caneuon. Amser y marsiandiwyr aeth dros gof, y bu eu holl bapurau a'i cofnodion yn llenwi gwacter selerydd temlau'r bai, ac yn fodd I fyw i'r llygod bach barbaraidd, nad oedd yn cyfri nac yn nabod gwarth ei domid I gyfaddawd rhwng muriau gwaraidd. Does dim i'w ganfod yno. Peth ar hap yw blagu'r cyfalafiaeth. Mae cathod strae ar hyd ystrydoedd, gyda'r cathod dof a'r stelcs yn hwyrus rhwng papurau sglodion. Mae pethau aeth o'n blaenau'n dal o'n blaen, yn ddiffyg siap, yn flerwch, yn amheuon. Dyrchafa dy lygaid, trod y gefn at y dŵr, edrych draw at y wenallt ac at y garth, gan droed olwg tua'r dwyrain, tan gan wrando yn astyd, efallai yn fendigedig, y clywi lais yn canu, titrwm, tatrwm, rhywle yn yr eira ar ben craig Llysfaen.